Assalamualaikum. Nyot, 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 yâ, Na'. Èngghi, Kè. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Entar dâ' emma, Nyong? Nèka entar ka Roni ghulâ, Kèyaè. Molaè ghellâ' masih ta' ètemmo sakalè. Èro-soro bi' kobân, yâ, bisa, yâ. Èngghi napa, Kèyaè? Anu, mellèyaghi kertas lilin. Oh, èngghi, Bos. Yâ, nyarèyaghi kertas lilin, yâ. Èngghi. Tao bettong, ro. Mellè kertas lilin. Tao kok lè apa marè. Ro polana ta' patè na'-kana' kan, ro. Kok polana mon du'ana ngèrèma rèng alako rè lako. Na'-kana' sè terro ollè barokah, Kèyaè. Makè la sè-sènga' rèya pagghun jhâlân. Alhamdulillah, la ollè kertas lilin. إن الحبيب المصطفى ذو رأفة وذو وفا، وذكره فيه شفاء. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Udah dateng. Dimma, Cong, bân sè ro-soro engko'? Mellè apa, bân? Mangko enga' sè penasaran. Tao bân ka kertas lilin, bân, Cong. Èngghi, Kèyaè. Coba, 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 dimma, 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 coba. Ka'dinto, Kèyaè. Iyâ, apa sè èbelli bân, Cong? Arè ghâbây apa rè kok mon ngarè, Pak? Ajunan kan nyoro mellè kertas lilin, Kèyaè. Apa? Iyâ, kertas lilin, Nyon. Bânnè ngarè, Nyon. Sè bârna coklat rowa, Nyon. Ka'dinto kan bârna coklat, Kèyaè. Mon ngarè ghâbây apa, Bang? Ghâbây rodidan. Lu, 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 lu. Èbèrri'na conto bi' bân. Ma' palang, tong rè. Yâ, ngarè, yâ. Bân kan ta' tao kertas lilin. Ngarè kertas lilin. Bân jiyâ ollè apa rè? Kok ghâbây apa rè, Pak? Bâh, è kamma nèka lilin, Kèyaè? Ma' bisa èkoca' kertas lilin? Bâh, iyâ jiyâ kertas lilin, yo. Ma' mon bân pas ollè ngarè, yâ, ghâbây apa? Coba lakona èghâbây non rèng ngèrèm, mon duwâ' nasè', ro. Lilin, jâ' bârâ' ta' padâ. Ghâbây apa rè, kok? Mellè polè, bân. Apa nyoro Roni bhâi, kok? Bhunten, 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 Kèyaè. Tèngghâl bân ghulâ sè mellèya. Apa? Ora assalamualaikum kana. Aduh, sunyot, sunyot. Lengen mèkkèrè.